görünce tutar. Babam o badanaların altından kuşun altını götüremiz. Сондықтан бұл мерекенің халық үшін алдымен танымдық тәрбиелік маңызы. Атырау облыстық білім инновация лицей интернатын оқушыларымызға, балаларымызға қазақтың салт дәстүрлерін насихаттау мақсатында. Иншаллах өмірлерің тасысын шаттықтан көңілдерің. Деген қонақтар, қош келдіңіздер. Келген жағдайда бұйымдайларыңызды айтып отырыңыздар. Ой десе ойы бар, ой десе бойы бар. Сүт ақысы деген. Алла нәсіп етсін. Біздің жол бізге жақсы келін болды залға. Кетін ашып берейін. Қапшық салуында жол қадырымыз қапшық. Әркесінің сияқты жөн жәрін шарлар әндетін жүрсін. Жолына мол болып жасу шашындар бен салдырсын артына. Келді көптемін гүлдер бүршігін жалпа жет атасын білгенер жеті жұттың қақыр келді көптемін жаңа бүрімін. Қазақтың бір сынайды кесе.